Sebastián Escacena estuvo acá en mi casa cuando vino a grabar. Dormía en la otra habitación y roncaba como un hipopótamo. ¿Qué? Sebastián está Gastón Primerano también acá, ¿eh? No te quiere mucho, no te quiere mucho. Mi amigo Gastón. Bueno, a ver, tengo una opinión, sí, establecida respecto al señor. Bueno, digo, No, sí, obvio. Como te dije yo una vez en su momento, que cada uno tiene su opinión, mientras sea con respeto, podés hablar bien o mal de mí, está todo bien, no pasa nada. Igualmente, debo reconocer que una persona, un Sebastián era en aquel momento donde se te veía constantemente enganchado con el tema de Gladys y, digo, hoy por hoy estás teniendo un perfil bajo, digo, que no la estás usando a ella, usando entre comillas, digo, ¿no? En el buen sentido, para tener cámara ni nada, con lo cual, digo, hoy por hoy no tendría absolutamente nada. No, yo la verdad que siempre fui de perfil bajo, humilde. Estamos muy grandes para mentir. Soy lo que soy, no vendo nada. Sí, obviamente en su momento estaba en pareja con ella, que la defendí y nada más. Pero escúchame. Y si salieron los programas era porque era pareja de ella, no porque sea alguien yo. Gracias a Dios yo soy ahora, como estoy acá, si vos me das a elegir, prefiero ser esta persona, Sebastián, que no se trata en el puesto, en los medios, que puedo salir tranquilo. Y yo te llamé por vos, por Sebastián Escacena. Déjate de joder. Porque Gastón Primerano, te cuento, Marcos, Gastón le decía a Sebastián que él lo llamaban porque era el ex de la bomba y nada más, como que él no tenía identidad, documento, nada, no es cierto. Sos muy malo, Gastón Primerano, y yo lo llamé a Sebastián porque me cae bien, Sebastián. También tiene razón en ese sentido, sí tiene razón de que obviamente le habrá pasado en su momento a Matías Ale, ¿no? De que era pareja, lo llamaban porque era pareja de Graciela Alfano. Se va a enojar Lorna porque Matías era periodista, o no era periodista, sí, se va a enojar Lorna. Bueno, Matías empezó como notero teniendo 20 y pocos años. Está bien, pero enseguida lo conoció al Alfano y como periodista no lo conocimos. ¿Cómo, mi amor?